Ndi hezwi ri musi ri hayani hafha zwino ri kho tshimbila maḓakani hayani tshimbila hu tshimbiliwa u vhona mupo houḽa ure kha saidini ḽa right ndi mungo khouḽa mimango ono vha hone nyana mara a thu swika u vhibva kha heiḽa manngo a hone hafha kha uri hu na migwavha mitshelo ya hone ya ḓakani hanefha. Ndi musi ri kha houḽa manngo a khou vhonala hanefhaḽa. Ndi musi ri khou tshimbila ri khou tshimbila hu khou tshimbiliwa tshimbila ri khou vhona mupo vhona zwoṱhe dzone dzi nḓila i tshi tsa i khou tsa mulamboni i khou ya dzi ngadeni ya fhedza ya fhethu ho fhambanaho tshimbila ri khou ya ngadeni, so kha hetshi tshipiḓa rine ri khou ḓa khona hafha zwino u ḓela ngadeni yanga hanefha hafha musi ndo muṱuku ra tshi tamba bola hone thimu yashu ya tshi tamba hanefha ri na mabala mara thi ḓivhi zwa zwino a hu tshena vhathu vha no khou tamba bola vhatukana vha tshi bola badani vha badani hafhaḽa nda ndi khou vhona ntsie so tovhola a i ngo sumbedzea zwavhuḓi kha video khei mudavhi washu ndo no hangwa na dzina ḽa thimu yashu uri hapfi ifhio thimu ya hone ya tshi tamba badi sorry mara mudavhi khoyu ha tsha shuma ḽo no sokou vha ḓaka vhaṱuku ra tshi vha ri khou tamba ri khou ḓiphina hanefha ri khou tamba bola. Hoyu ndi muri ndi zwiḽiwa hezwi ndi muroho ri shumisa maṱari haaḽa ra bika ndi wana delele ḽa vhuḓi badi zwi kho tshimbila ri khou pfhuka na muri khouḽa houḽa muri u good badi kha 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 khuni, khuni dza hone dza duga badi upfhi muvhula na mmbula mmbula dza hone a dzi ḓifhi dzi ḽiwa nga maḓongololo nga maanḓa a thi ḽi mmbula muṅwe muthu o reḓa khuni o vhea dzi khuni dzawe dzi safe ahuna uri u ḓo tsweliwa kana uri hu ḓo vha na mini khuni dzawe. Kha nḓila i tshi khou ḓi haningei ndi musi ndi khou ya ngadeni ngadeni hayani ndi tshe nḓilani na haningei hafha ndi tshi humbula u vhona iṅwe thimu i think 15 years ago ho vha na muṅwe mudavhi wa tshi tambela tsha ḓivha uri zwo fa nga mini hezwi zwithu vhana vha zwino a vha tsha funesa uya ḓakani u fana na riṋe ra tshi tambela ḓakani ra tshi tamba hanefha tshi vha ri khou bada nnzie ri khou fhema madzhulu ri kho ita zwithu zwoṱhe tshikolo tsha vhuya tsha vala ri vha ri bisi. Kha heyi nḓila heyi ndi migwavha fhedzi yo no ḓala ndi yone ino kho fhedzela maḓi mugwavha nḓila ine i khou sekena khe ndo vhona ḓaka kho ḓo vhona mupo makole o to nakelela zwavhuḓi hafha zwino ri khou aphuroutsha ndi hafha nda ndo no tshuwa hafha uri ee kana u ḓo ṱangana na ṋowa hanefha mara hone hu safe. Khe nḓila ri kha nḓila yo no sekena nga maanḓa yo sekena vha ri kho to sera fhasi ha miri ri khou sendela ri khou sela fhasi ha miri uri kone u pfhuka khezwi ri khou swika ri khou swika ndi khou humbela vhathu vha subscribe kha heyi channel uri kone u vha sumbedza mupo washu vha vhone mupo kha ḽi hezwi sendela ri khou sendela tsimuni tsimu tsimu ri khou swika ndi hone ho limiwa mavhele ane a vha kho to bva u limiwa maṅwe ono mela maṅwe a thu mela ndi mugwavha houḽa ndi tonga ndi mudzere hafha ho limiwa. Yone tsimu ndi hone dzi tsimuni hu na maḓi a vhuḓi badi mavhele a tenda zwavhuḓi hai ri a livhuwa.